Ib tsoom phooj ywg txhua tus na, hnub no 30 hnub xiab 2 na, coj cov me nyuam nyuj tuaj sib nraus ua si rau sawv daws saib na. Kuv coj nej cov phooj ywg sawv daws saib cov me nyuam nyuj zoo nkauj na. No yog ib kub tus na, ib kub tas luaj tus na, nyob ntawm xa luaj ntawm no zoo nkauj tag kev, yog ib tug nyuj tawg loj siab ntsuas na tus no, kub tuaj zoo tag kev nrho na. Tus nyiam noog tau na, cov no ces tu tos lag tos luam thiab xwb na. Tus no kiag tam sim no 1 mev 60 tawm no na, ho qhov siab 1 mev 20 na. Kub tuaj cuab xis li no na, nyuj nrov dav tsawv li no xwb na. Khav tav kev nrho. Khav tas zog li, tw loj tsawv no tus no na. Khav sib nraus tas zog. Kub ces tuaj cuab xis tas zog na, tam sim no kub ib dos thiab ib noog na. Lub yig ntsov nyob ib noog ntawm qab ntsov na, yog pliaj nyob kiag khib kub na tus no na. Noob qes kuj zoo nkauj no thiab, noob qes no. Ko tw loj tsawv tus no. Nyob ntawm xa luam ntawm no na, cov nyuj no na. Leej twg xom cai tiv tauj rau kuv na, kuv mam coj nej tuaj saib na. Nyuj zoo nkauj no, tus no tawg loj kawg no, tus no ces nto plaws nyuj kom zoo nrau ces phab 1 mev 80 tawm na, phab no na. Coj tus no nej saib los li no xwb na, mus saib dua lwm tus tshiab na. Ib tug tus no na. Tus no mas nyuj laus tsawv na, tus no nyuj nto nto lawm, tab sis nws muab coj los pub no. Kub mas tuaj caws tas zog lawm tus no. Saib lawm, yog tso nrau, kuv nej sawv daws saib na, seb nrau li cas na. Tab tom yuav tso nrau li no na, seb puas nrau na. Nrau yeej kiag na tus no na, tso nrau raug kiag ib kub yeej na, tab sis qhov nrau ntawd ces kuv muab txiav na, vim qhov tias tso rau hauv no tsis muaj leej twg, lawv tsis pub uas tso na. Nrau raug ib kub kiag na. Tus no yeej na, tus no na. Vim qhov tias tso sib nraus ces nws ua txoj cai tso tsis laib rau no na. Pais kiag li ib nyuag txheem tes ntag na, ib tug ntiv tes kiag los. Tus tswv yog tus no na, tus tswv na, tus twg nyiam no ces noog tau na, tus no tsis hais los nej yeej paub na, tus no na, tsis qhia npe los nej yeej paub na, nej mus tuaj noog tus tswv na. Nrau zoo tag kev na tus no na, me nyuam nyuj me me mos mos xwb na. Coj nej mus saib tus tais na. Coj nej mus saib tus tais na. Tus no yog tus poob siab zog na, vim qhov tus no ib nyuag me zog me thiab. Tus no mas ib nyuag muaj hnub nyoog zog tab sis tus no me zog na. Tus no kuj poob siab zog lawm, tab sis nyuj tsis tau ntau dua, nyuam qhuav yog nrau thawj thawj npaj npaj no thiab xwb. Nyuj laus laus tab sis mas nws tsis tau muab coj los pub. Tus no yog tus swb na, tus poob siab zog na. Ces nej los saib tus ntsuag nyuj zoo nkauj no na. Tus no ces zoo nkauj tas zog, tus no kub ces tsis qiv twg tus li na, hauv paus kub los loj tag kiag na tus no. No nyuj txawj kub na tus no. Nrau ces pom ev xwb na tus no. Saib seb nej cov phooj ywg puas nyiam na, nyiam no ces sau sau ntawv rau hauv no na, nug kuv kuv mam coj nej tuaj saib na tus no. Nyuj loj na tus no, tam sim no kiag 1 mev 80 tawm na, qhov siab 1 mev 20 na. No nyuj mos mos thiab xwb no, tus no nyuj 5 xyoos xwb na, tus no nyuj mos mos thiab xwb no, tsis tau nyuj laus na. No ces yog coj mus txog tom tej nroog ces lawv tias me nyuam nyuj xwb no tus no na. Tab peb npab nroog no ces kuj lam tso tso thiab. Nyuj loj no tus no, nyuj mos thiab, tus no duav ntev tsis heev na. Tus no qhov ntev tsis yog 80 tawm xwb na. Tab qhov siab thiab qhov loj ces loj khuam na. Coj nej los saib li no na, mus saib rau tus tshiab na cov phooj ywg na. Hnub no tua ob peb tug me nyuam nyuj zoo nkauj na, coj nej mus saib txhua txhua tus na. Ntawm no yog lub zos Pham Pheeb na, ntawm no peb tshav nyuj sib nraus nyob rau Xav Luam na. Ib tug dub nyob tom no thiab. Lab, kuv tag nyuj rau sawv daws saib tso lab. Tus no ib tug dub kuj tua zoo thiab na, tus no nyuj tawg loj thiab na, tus no ces siab ces hais qhov tam sim no ntshe 1 mev 20 na. Qhov loj kab tias 70 ntawd xwb, rau qhov tsis tau, tus nyuj tsis tau coj los pub, muab coj los kaw kiag no xwb. Nyuj kub ces tua zoo li no kub na. Nyuj siab ntsuas na, tus no ces phab nrab loj kiag na tus no. Yog ib tug kwv tus na, nyob rau Xav Luam no na. Yim ntsov nyob ib noog ntawm qab ntsov na. Yus pliaj, nyob kiag sib kub na, yus pliaj na. Lam pob tw tuaj mus no na, pob tw tuaj mus no. Nyuj cev zoo zoo na tus no. Pob ntseg kuj zoo tawv zog, pob ntseg ces zoo tawv zog na tus no na. Plaub yim pob kub kuj muaj nyob ntawm ob kub tag nrho na tus no na. Coj nej mus saib dua ib tug dub pem no thiab, pem no yog ib tug kwv tus thiab. Pem no los loj zoo nkauj kawg thiab na tus no na. Mas khav tas kev nrho na, kub mas tuaj ti zog na tus no. Qhov siab 1 mev 20 xwb na tus no na. Qhov loj tam sim no 70 tawm na tus no. Ko tw zoo nkauj na tus no. Khav tas zog li, taub hau luv na tus no na. Nyuj ces zoo nkauj tas zog li na nyuj. Yim nraub qaum nyob ib do ntawm qab nraub qaum na, los qhov daj daj ntawd kiag na. Pob tw tuaj mus zoo li no. Coj tus liab liab kuv thaij ib npag rau nej saib coj tuaj txog no thiab tus no ces loj tas zog nrho tus no, plaub kub mas ntxhov cua mij xwb tus no. Saib na, cov phooj ywg, cov me nyuam nyuj no ces tib co nyuam nyuj tawg loj xwb na. Peb ntawm no tsis muaj cov nyuj me kiag na. Cov nyuj me ces tsis muaj li, tib co nyuj tawg loj xwb na, phaj zaj ntawm no na. Tsis muaj cov nyuj tawg me li na. Tus no kuv yeej kheev thaij ib npag rau nej saib na tus no na. Nkauj kawg na. Tus no twb nraus tas na, tus no tus pas tas xub thawj thaij rau nej saib na tus no na. Hnub no yog tshav nyuj sib nraus xab duaj na no. Tej no saib tus no thiab. Tus no kub lus tsawv na tab sis nyuj kuj tawg loj thiab no. No yog kwv ib tug kwv ib tug thiab. Tus no mas nqov heev tiag tiag tus no. Nyuj cuaj suab tus no na. No kub tuaj lus tsawv. Taj khav kawg thiab. Tso seb puas nrau cas na, pliag nrau no ces kuv mam thaij rau nej saib na cov phooj ywg na. Coj nej los saib li no xwb na cov phooj ywg na. Seb puas nrau li cas no ces mam li coj uas no nej mus saib cov uas nyuj sib nraus na. Nej los saib no xwb na cov phooj ywg na, nej los saib dua na.